Oras madihita saduk nakadamang dot dainang na hinalonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata martangnya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ati-ati roha do pikramuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Hurian nolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus hatani Tuhan. Na tolhas tuhita dia pala partikeno diene maisen barita nauli na sinura di si Johannes. Biduonom. Mamuka mesa naik 50 sada. Masohok mesa tuai 50 walu. Asa rapta jaha odo hatani Tuhan. Audoro tina mangulu. Natua sian banua gijangi. Manangisi na mangaton rotion ido mangulu sa liling na. Ia roti silonoki bain hanguluan ni portibio ima dagikku. Dungi marsual ma akka Yahudi sama nasida nin nama. Bihama bahenon ni halakon mangalihod daging nai panganotta. Jadi didok Yesus matu nasida. Natutu situtudo hatakon na tuhamu. Tung naso dapot hamu hanguluani. Molo so dipang kamu daging ni anak ni jolmai. Jala so diinup pamu mudarnai. Dapotan hanguluan salingling na do ganup na mangaton dagikku. Jala manginu mudarku. Jala peheku do ibana di hari parpudi. Asi panganon na tutudo dagikku. Jala si inumon na tutudo mudarku. Manangisi na mangaton dagikku. Jala manginu mudarku. Ido na miya di bagasan au. Jala au di bagasan ibana. Songo pasuru ni amay si pangului di au. Gabi mangulu au marhiti-hiti amay. Songo nima mangulu marhiti-hiti au na mangaton au. Odoroti na tua sen banua gijang. Ale datung songon na diaka opui. Ay mga donasida tong do mate. Mangulu saling-liling na do na mangaton rotion. Ido yang usaha. Dihita saluhut na kadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu di bagasan parngolo si ganupari dangadok kita na boy mangulu molo somangan. Jala si panganon gabe hal pokok natung masareko si tutu disudi parngolo niya ka jolma. Asa boy jolma bahkan hot hapor syaun na ikotong domangan ibana. Asa boy jolma mangulahun akaulon na ikotong do ibana mangan. Dihita kadamang do dainang. Di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikyanon. Dung di lehon Tuhan Yesus. Natoropi mangan di daerah Galilea Kaisarea. Marhite-hite 5 roti do 2 dekke. Gabe say dilului natoropi do Yesus do kasisiana. Oma dos do sone do halak batak. Ida-ida do jolma nabutong. Jora-jora do jolma namale. Dilului halak natoropi Yesus. Pola sahat nasida tu Kapernaum. Di siala naung dibereng nasida takas pabahenan. Waso ni debata. Na boy mga bain roti. Na holang 5 gabe sabam nasida mangan dan haturaparot. Alay justru amanginang gabe lipedo pangatusion. Lipedo haporsyaw dinasida. Taringot tu Yesus. Dung pajupang natoropi do Yesus.
Disido halak Parisi, disido akasi boto surat. Gabe di patu-patuhan Yesus masa ada pangajarion natung masereko situ tu. Pangajarion na maralo tu pikiran, na maralo tu roha, na maralo tu akapar binotoan. Bahasa hamidok pangajarion ni maralo tu roha tu pikiran dok tu parbinotoan. Disiala di bagasan pangajarion ni takas di dok Tuhan ta Yesus diturpu jami tahun di do ibana do roti hangoluan. Na tua sen banua gijang jala manangisa na mangaton roti iido na mangolu saling nililing na. Molo tajahamu senang di bagasan ayat 52. Padohan ni Tuhan Yesus si gabe mabain tubuh parsoala di tonga-tongan halak Parisi, di tonga-tongan halak Yahudi. Dipikirin nasida dan mungkin John maboy pangano dan adong dalanay dan mungkin Yesus nasian Nazaret halak Yahudi anak ni si Josepi daging nay boy pangano pamikirin na rasional na masuk akal. Alay di bagasan pangajarioni. Justru Yesus sasitong na naing mangkritik do musena akasi boto surat do halak Parisi. Kritikan na sadietong halak Parisi akasi boto surat do gabe partohap nasida diharajau ni debata alam mangulan akapatik. Gabe partohap nasida diharajau ni debata. Molotung penang porsetu Tuhan Yesus. Alia Yesus justru naing madok tu nasida naing mengajari tu nasida. Na diigil Yesus. Sudenang nama nangyon ibana. Sudena madohoti ibana. Sudena mangolo ibana. Iko partohap mania diharajau ni. Diharajau nasora sudah napinatupan di Tuhan Yesus. Jala dipatudo Tuhan Yesus do cara asagabe partohap nasida. Carana ima majalo majako mangaton roti na pinatupan ni Tuhan Yesus manang maka porsi Yesus di bagasan nakaparngolosi gano pare. Alana roti gabe hal utama di bagasan perdagingon. Alay di doko Yesus mamusenang. Yesus ikut gabi hal utama narumikot di bagasan partodion. Aleni ikut jalodo Yesus pangano Yesus asa gabi partohap pita. Asa gabi partohap sudi akajolma dihangoluan nasora suda. Diigil Yesus do sudinang jolmai. Na tinopanai gabi panean di harajaw ni dipata. Alay gudang do na gabi manipil. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagat sa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nang dipasahat. Nang diajari nang dipabotohot tuhita ganuk marsada-sada. Takas do di do Tuhan Yesus ibana do roti hangoluan. Nama meleho dirina di hapin orsilang. Nama durus semudarna. Manesa salukna kadosata. Dihokop ibana dohita di bagasan holong ni rohana manotong. Dipeleho do dirina. Roti hangoluanido na roh manopot kita. Dak kita na roh mangalului roti hangoluani. Marhite-hite pameleho ni Yesus di dirina di hapin orsilang. Na mate ibana terpajal. Mulak mangulu. Na neng dohonon na disi. Nunga gabe panean ganuk jolma na maka porsa ibana. Di roti hangoluani. Manangise na mangatod dagikku. Ido didok di bagasan turpukon. Jala manginu mudarhu. Ido na mangulu saling lilima. Ay si panganon na tutudo dagikku. Jala sinumod na tutudo mudarhu.
Yesus mau mengatakan, nunga hupeleho diriku humokopamo. Nunga hulehon diriku tuhamu. Nunga hudurus sebudarhu tuhamuna. Jalo hamuna ma. Asa gabe paneak kamu di roti hangoluan di ngulu na salingling me. Yesus do roti hangoluan na manotong madongan hita. Dihita kadamang do dainang nenolongan di bagas sa Tuhatta Yesus Kristus. Marhite-hite ujahan na satu hita di apala partikyan. Di do membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Molo di bahasa Batak mabolokon haotoon. Jala mangolo bisuk ni debata. Na parjolo sahali na neng dohono ni jami taon. Iko bolokonot na makahaotoon na kahagyo na kapardagingon. Hagyo na kapardagingon gabi pangabati do dihita. Gabi haotoon do dihita. Hala Jahudi do hala Parisi si boto surat. Sa totong do nasida majaha kapatik ni si Musa. Totong do nasida martangyang. Alay saha kahagyo na kapardagingon do dipake nasida. Dan olo nasida maka porse Jesus na si palua. Gabi maoto do nasida. Alay niya mangina anggo hita ganuk marsada-sada. Tabolok kum maakahaotoni. Akahagyo na kapardagingon. Mangaluli akasipanganon. Para sa tokinan. Mangalului akahamoraon. Mangalului akahasangapon. Mangalului akahagabion. Mangalului akahagyot-hagyot na kapardagingon. Alay. Dito gihod do kita ganuk marsada-sada. Asa mangalului mana makangoluhon Jesus roti ni hangoluani di bagasang ulut taganuk marsada-sada. Sebelum kita membuka diri, mamuka pamikiriota, majalo Yesus, dan paniak kita di raja ni di bata. Hautoni portibio do salhu. Dos do pangajaran ni Tuhan Yesus son. Songon na dibidu. Patuluho pawapaton. Ditikin na diajari Tuhan Yesus si Nikodemus. Taringot ikon ditubuhon do musenang salhu na jolma. Ditubuhon na ibaru. Asa gabi panian ni harajan ni debata. Iko gabi dipangan salhu na jolma do. Mana iko gabi jalota do. Haluaw na pinatupan ni Tuhan ta Yesus Kristus marhiti-hiti haporsiyaw. Idoroti hanguluan. Asa manotok kita di harajan ni dibata. Napaduaw damang dainang nelonga di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus. Dujahan no di do mangulo bisuk di dibata. Do bisuk di dibata. Na pinatuduh di bagasan turpu jami tato. Bisuk ni dibata. Imana dipelihot Tuhan ta Yesus Kristus dirina. Molo si Paulus madokon. Salib itu menjadi sebuah kebodohan bagi dunia ini silangi. Gabi hauton dui ma di portibio. Ale justru ido bisuk di debata. Marhite-hite na dipelihot di Yesus dirina. Ido bisuk di debata. Alini amanginang pangajaryonon nang totong mangajari hita ganuk marsada-sada asa tapake bisuk ni debata tajalo haluaoni taban ima Tuhan Yesus siga be manotong di bagasan parngolota. Molonunga Yesus na mangaraja rohado pikrata. Ima bisuk ni debata. Molonunga Yesus mangaraja rohado pikrata. Dang adong bedihita kahagyo na kapardagingon. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Adong masada carita. Adong masada ama na sa totong ibana mangalului hangoluan manang hasonanga. Di sadatiki lado ibana tu piga-piga tempat peribadahan. Lau ibana tu masjid. Lau ibana tu
agama Hindu, agama Buddha, dua kalena asing. Ale didok imana ma. Sudinang ikut jol menabur judo HP. Asa madapot haluaw. HP dihaposoon nyamaton. Tuma sejuk ketit ibana. Ale sadati kilame mana tu gareja. Ditangyo ni mana ma. Jamita ni par jamita. Didok padita ima. Yesus debata, anak ni debatai. Pola mate di hapinor silak. Humokop jolma pardosa. Sudena akan najahat. Gabi ditobus dosana. Dung saima jamitai. Roma maton. Amang padita. Penasara doau ninna ibana. Wasa boy Tuhan muna na dijami tahun ni amangin na kaningan makaholongi jolma pardosa. Apa di piga-piga tempat tu bege jala idu na masa di tonga-tonga di portibur akan nabur judo na diholongi. Jala puasa pola olo mate ibana ane na kapardosa. Pardosa si tutudo amang pandita inamat tomba. Aleni bahasa dihalongi di bataa. Robang padita dok mak. Sasitong na amang na diigil ni debata siap bagasan parngulot tahamu bau ni roka. Molo diboto amang pardosa amang iko porse do amang nunga di sesa debata di bagasan Yesus Kristus dosa. Aleni unang mangula dosa bihuamang nina. Dilihat padita masada bibil parsyajari amaton. Oma jahamang hangulu makahata di Tuhan on. Dina. Sia ni terjadi perubahan-perubahan na luar biasa di diri ni amaton. Dihita kadamang dok dain ang nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Sia carita ita kasma boto otta. Ya Yesus betutuga beroti hangulua di tonga-tonga ni portibio mameleho dirina. Tuhita kapardosa do. Manesa dosata. Ani amanginang iko jalota ma Jesusi di bagasan parngota. Ini perlu kami tegaskan untuk kita semuanya. Sudinang jolma na mangoloi debata nama jalo Kristus. Gabe madapot hanguluan. Gabe parto ada raja ni debata. Gabe marsonang-sonang di surga hasonang harak do Tuhan Yesus Kristus. Di hari paradeso. Alai sudinang jolma tanpa terkecuali naso mangoloi Tuhani ikut uhumuni di bata. Pilih tamuna amanginang olo amuna do Yesusi manang daw. Alai anggoau dongaku sajabu ikut jalookku do roti hanguluani ikon ibana do oluan nami di bagasan paro nami sigano pare. Amen martanya kita. Mauliate mahu pasa ruan nami tuho ali di bata nami. Didinggan di basam. Di asini roham na totong di lehom tu bagasan ngulu nami. Taruli tu Tuhami Tuhan marhite hiti hatam. Hodoroti hanguluan. Naung mamilihud dirimu humokop kami maulihate Tuhan. Ajari kami majalui majakoko di bagasan ngulu nami sigano pare. Asa sonang roha nami. Muliati madiho Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami Tuhan. Amin. Oras madihita akadamang do dainang tu hatotong mangramoti hita.